Halo adik-adik, di sini ada mainan alat konstruksi. Lihat, di sini ada truk tangki, ada dump truk, ada truk molen, ada ekskavator, dan juga ada mobil truk kontainer. Lihat teman-teman, ada truk tangki, mantap. Nah, ada dump truk, ada truk molen, ada ekskavator, ada apa lagi ya? Wow, ada Thomas teman-teman. Kita coba lihat. Kita coba buka ya. Kita lihat di dalamnya. Teng. Kita rakit. Teman-teman, wah, mantap sekali ya.